Ndinguvuyelwa Cukana elusikisiki kwilali yaseMsikaba. Ndililungu lombutho womanyano lwabaphulaphuli Initiative. Lo mbutho ndiqale ukujoyina kuwo kunyaka ka-2020 apha ekupheleni konyaka. Xa ndicinga inoba kuphaa kooJulayi, August, September, I'm not sure, kodwa unyaka ubusowuphela. Ndiye ndadibana ke nalo mbutho kuba wawuchophele imeko kamama uNtshongweni, umama osemdala olapha elalini obedinga ukunakekelwa nokunikwa inkxaso esuka kubaphathi bethu. Lo mbutho ke usebenzile ukuncedisana nokuba imeko kamama uNtshongweni yaziwe ide ikwazi ukuhoywa, iqwalaselwe ngabasiphetheyo. Ndiye ndathatha isigqibo ke xa ndibona umsebenzi omhle abawenzayo. Xa bezise i-wheelchair kumama uNtshongweni, ndathatha isigqibo sokuba nam ndingenelele ndibe yinxalenye yalo mbutho kuba ungumbutho ozimisele ukuhoya abantu, ungajonganga nzuzo futhi ngaphezulu. Lo mbutho ke ndiye ndawuthanda indlela osebenza ngayo nendlela obanakekele ngayo abantu bakuthi. Ndanga nam ndingangenelela ndibe yinxalenye yawo, ndizeke mzekweni ukwenza umsebenzi wokunceda abantu bakuthi abadinga uncedo. Yiloo nto ke ndithe ndawujoyina lo mbutho. Umsebenzi wawo ke uyancomeka kakhulu, norhulumente siyamncoma ngendlela osebenzisana ngawo nalo mbutho. Sibulela kakhulu singamalungu alo mbutho kubo bonke abaphathi bethu, iinkokheli zethu ezisiphetheyo. Enkosi.